Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Сколлегацәа сареи ҳазхиоуп иахьатәи амш иалагӡаны Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо имҩаԥысыз ахҭысқәа ртәы шәзеиҭаҳәара. Мышқәак ҵуеит ашықәс ҿыц ҳҭалеижьҭеи, аныҳәа мшқәа ирылагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа маҷым. Аҿкчымазара акәзар, ҳтәылаҿы аепидемиа аҭагылазаашьа шыҟац иаанхоит. Ашықәс ҿыц азы ауааԥсыра фымцалашарада иаанымхарц азы ҭыԥқәак рҿы иалагалаз аамҭалатәи арцәарақәа аанкылан, аха уажәшьҭа ақәыӷәӷәарақәа ахьышьҭыҵыз иахҟьаны ҩаԥхьа аграфик алагалоуп. Ауадаҩрақәа рнаҩсангьы маҷк иадамхаргьы иҟоуп угәы шьҭызхша ажәабжьқәагьы. Аԥсшьара мшқәа ирылагӡаны Аԥсныҟа иааз атуристцәа рацәоуп. Убас, хәымш ирылагӡаны Риҵатәи ареликттә парк 6400-ҩык аԥсшьаҩцәа ҭааит. Афон Ҿыцтәи аҳаԥы 4000-ҩык инарзынаԥшуа. Шәахәаԥш Фатима Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Ашықәс ҿыцтәи аԥсшьара мшқәа рхыргарц азы Аԥсныҟа иаауа атуристцәа маҷым, дара еиҳаракгьы зҭаауа ҳәа иԥхьаӡоуп Риҵатәи ареликттә парки Афон Ҿыцтәи аҳаԥи. 2022-тәи ашықәс раԥхьатәи амшқәа рзы арҭ аобиектқәа ирҭааз рхыԥхьаӡара наӡоит 100 000-ҩык инареиҳаны, урҭ рахьтә 6000-ҩык иреиҳаны иаҭааит Риҵа. Риҵатәи аӡиахь уназго амҩаду уахгьы-ҽынгьы асаҟынтә идрыцқьоит, иқәрыԥсоит аԥслымӡ. Апарк аиҳабы Адамыр Багаҭелиа иҳәоит, жьҭаарамза 4 ауха иаашаанӡа асаура ишаҿыз, уи арыцқьаразы атехника аус ауан, ашьыжь атуристцәа ирыман алшара уахь ахалара. Абарҭ аԥшьымшк иалагӡаны 6400 ауаа ҭалахьеит, амала ауадаҩрақәа аҵоуп, Новый год ҳааҭалеижьҭеи весь коллектив абра иҟоуп, техника зегьы макьана машәырда ҳаауеит. Асааҭ 6 инаркны ашьыжь, иаха асааҭ 10 рҿынӡа асы иӷәӷәаны алеира иаҿын. Ҳарҭ ҳтехника еиқәшәоуп аусура ауеит, аха амашьынақәа рацәаны ианықәна, апробкақәа ҟало иалагеит, атехника неишьа имоуа иалагеит. Аха иҳаргьежьызгьы рацәоуп, дара рхала игьежьызгьы рацәоуп, иацтәи амш иалагӡаны. Аха рызегьы машәырда иҳадҳкылеит, илбааҳгеит. Иаха инаркны иахьа шьымҭанӡа атехникақәа рызегьы аусура иаҿын, абыржәы амҩа ипашәӡа ирыцқьаны, апесок ақәԥсаны еиқәшәаны иҟоуп. Амашьына ласқәа аӡынтәи абарбал ала еиқәыршәоу аӡиа аҟынӡа инеиртә алшара ыҟоуп. Араҟа иҳәатәуп амашьына рныҟәцаҩцәа аӡынтәи абарбалқәа рыла рыԥсҟан еиқәдмыршәогьы шыҟоу. Усҟан амашьына ықәчара азуеит, ишьақәгылоит агәаранқәа. Аӡәык-ҩыџьак роуп иаҭаху, данаҿалалак, данаҿахалакгьы иашьҭахь игылоу рызегьы ааннакылоит. Багаҭелиа иҳәоит атуристцәа ргәалаҟазаара шыбзиоу, аԥсабара аԥшӡара ишыхнахуа. Аӡынтәи Риҵа аԥшӡара рбарц азы атуристцәа инарҷыдангьы арахь иааиуеит аҭыԥантәи ауааԥсырагьы. Изгәамԥхо ҳәа уаҩԥс дыҟоуп ҳәа сыҟам сара, зегьы иргәаԥхоит. Амала, нас абри ауадаҩрақәа, апробкақәа хәыҷык инхалак, егьи хәыҷык иаргәанҵоит, аха ара ианҩеилагьы, аԥшӡара анырбалакгьы, абанҭ ргәанҵрақәа рханаршҭуеит. Туристцәа иаҳа ирацәоуп, ҳара ҳтәқәагьы маҷӡам. Аԥсшьаҩцәа ракәзар, ирҳәоит раамҭа бзианы ишырхырго, ирбо аԥсабара аԥшӡара ишыхнахуа. Мы все из Иркутска, из Сибири, нас прилетело 11 человек. Ощущения классные, потому что здесь тепло, у нас минус 36, а здесь как бы плюсовая температура. На Рице мы все были, кроме вот одной девушки. Озеро очень красивое, необыкновенная природа. Ещё хочу отметить, что в Абхазии невероятно душевные, добрые люди. Мы не были ни разу в Абхазии, поэтому решили приехать. Первый раз? Да, в первый раз. Озеро очень красивое, я много о нём слышала, поэтому вообще супер. Очень душевно, прям так. Да, ещё погода такая, снег, вообще супер красиво. У нас просто в Башкирии один снег, как бы нет такого сочетания того, что зелень, и снег. А у нас всё как бы либо белое, либо всё зелёное. Но как бы А здесь и то, и то встречается, и очень круто, красиво, классно. Аӡынтәи аԥсшьара мшқәа рхыргарц азы мышкы иадамхаргьы Аԥсны иаҭаауа атуристцәа рымҩа хоуп Афон Ҿыцтәи аҳаԥахьы. Араҟа дара раамҭа бзианы ирхыргарц азы иаԥҵоуп алшарақәа. Иҳәатәуп аепидемиологиатә ҭагылазаашьа иахәаԥшны аусура шеиҿкаау. Зегь ҳамоуп, абри рециркуляторы воздуха ҳәа изҿу аппаратқәа, адәыӷба аԥсшьацәа аҳаԥы ашҟа иҭазгало авагонқәа рҿы акака ҭагылоуп, иара ус афоие аҿоума, егьырҭ ауаҭахқәа зегьы рҿы игылоуп. Ус малаҳа аԥсшьацәа зегьы абарҭ асабардақәа акака уа аҳаԥы ианҭало иргоит. Афон Ҿыцтәи аҳаԥы сынтәа иаҭааз атуристцәа рхыԥхьаӡара рацәоуп ҵыԥх аасҭа. Абри атәы иҳәеит Афон Ҿыцтәи аҳаԥы аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Ахра Ԥачлиа. Сынтәа ашықәс ҳҭалеижьҭеи хымшк ирылагӡаны Афон Ҿыцтәи аҳаԥы иаҭаахьеит 3157-ҩык ауааԥсыра. Ԥарала ииаганы иаҳҳәозар, уи иалҵуеит 1 170 500 мааҭ. Ҳазнысыз ашықәс, 2021-тәи ашықәс иаҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, усҟантәи арбагақәа убас иҟоуп, 3270-ҩык аҭаахьан иахьатәи амш азыҳәан, ԥарала уи иалҵуеит 1 630 000. Ашықәс ҿыц ауха афымца нхамҩа еиԥҟьарада аус ауан, аха уи ашьҭахь иҳаракхаз амчгәыӷәӷәарақәа ирыхҟьаны ҳреспублика еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы ацәаҳәақәа ҿыблаауа иалагеит. Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа ишьақәгылаз ауадаҩра аԥыхразы уахгьы-ҽынгьы аус руеит. Ашықәс ҿыц, нас, маншәалан ҳҭалеит ҳҳәартә иоуп, избанзар афымца мҩаԥызго ацәаҳәа дуқәа ҳәа ҳазышьҭоу 110, 210 000 вольт иҟоу ацәаҳәақәа аиԥҟьара егьрымаӡамызт, аха иаҳа имаҷу ацәаҳәақәа, афымца еихшарҭа ацәаҳәақәа, урҭ рҟны аиԥҟьарақәа маҷк ыҟан, ианаамҭаз ишахәҭоу аус адулан, аиԥҟьарақәа аԥыхын. Амшын Еиқәа афымцамч аинженер хада ихаҭыԥуаҩ Саид Блаба иҳәоит, иахьазы аусурақәа ишырҿу. Аҟәа ақалақь ахәҭак иаҿыблааз афымца мҩангага иахҟьаны лашарада иҟан. Уи аӡбаразы Амшын Еиқәа афымцамч имҩаԥнагоит аусурақәа. Ақәыӷәӷәарақәа ахьыҳараку ирыхҟьаны, ирацәаны еиԥҟьарақәоуп афымца еихшарҭақәа, еихшарҭа ацәаҳәақәа рҟын, иахьа ақалақь аҟын еиԥҟьара ыҟоуп, убра аҷкәынцәа аусура иаҿуп. Ашықәс ҿыц ааҭалеижьҭеи уахи-ҽни имыцәаӡакәа, нас, уаанӡа ишаҿыз еиԥш, аусура аџьабаа абара иаҿуп аҷкәынцәа. Иахьынӡаҳалшо, аиԥҟьарақәа зегьы-зегьы аамҭа маҷк иҭагӡаны ишьақәҳаргыларц, нас, ҳҽазкны ҳаҟоуп. Иҳалшо ала аџьабаа ҳбоит, маҷк ҳаилыркаап ҳәа сгәы иаанагоит ажәлар. Аныҳәақәа рышьҭахь Аҟәа ақалақь аҿы ҩаԥхьа аусура иалагеит ПЦР атестқәа ргарҭа апунктқәа, уи адагьы алаҵа ахьыҟарҵо аҭыԥқәа русура хацыркуп. Аҟәа ақалақь агәабзиарахьчара аусбарҭа аиҳабы Ирма Воуба илҳәоит, ҩынтәтәи алаҵа аҟаҵаразы зҽанызҵахьоу ауааԥсыра рхыԥхьаӡара шырацәоу. Апунктқәа зегьы-зегьы аус шыруц ируеит. Апункт ПЦР анализқәа иалагоит асааҭ 9 рзы аусура, 11-нӡа аус руеит. Ирыдыркылоит, нас алабораториахь ирышьҭуеит арезультатқәа. Егьырҭ алаҵа ҟазҵо, урҭ ирацәаҩны рҽанырҵеит. Арҭ ҩымш рыла сара сахәаԥшит астатистика. Заҟаҩык ауаа рҽадыргалахьоу аҟаҵара алаҵа. Иаҳарак ирҭахуп авакцина Light аҟаҵара. Ауаа иҟазҵахьоу, актәи авакцина ҟазҵахьоу Спутник V, ари вакцинациа аҟаҵара азыҳәан абыржәы рҽанырҵан. Ирма Воуба илҳәеит Аҟәа ақалақь аҩныҵҟа ковид чымазара зыхьуа рхыԥхьаӡара аҳәара шзаацәоу. Иҟоуп ашәарҭара аныҳәақәа рышьҭахь ачымазара зыхьуа рхыԥхьаӡара иацлар ҳәа. Ҳара иҳауеит астатистика мчыбжьык аҩныҵҟа заҟаҩык чмазаҩхо, амчыбжь анынҵәо убысҟаноуп ианҳауо. Иаҳауеит амза 1 азы, нас ашықәс иалагаанӡа иара, нас абри амчыбжь иԥхьаӡаны амза 1 азы иҳауеит статистика, уа ичмазаҩхеит 140-ҩык ауаа. Уи сара исҳәар сылшоит, хәыҷык аҽарҭынчит ачымазара, аҽарҭынчны иҟоуп ачымазара, аха макьана ҳара ҳгәы рҭынчны, нас ҳтәар азин ҳамаӡам, избан акәзар, нас иазгәазҭақәаз ауп ирацәаҩны, акорпоративқәа, иара убас нас иҟоу ахԥсрақәа, абзарақәа, абарҭ зегьы-зегьы ҳарыхәаԥшны, еиҭах ачымазара хәыҷык ахы шьҭнахып ҳәа убыс агәаанагара ҳамоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. 29 шықәса ҵит ҳа ҳҭнықалақь Аҟәа аҭарцәразы ианвартәи ажәылара мҩаԥыргеижьҭеи. Убасҟан аӷацәа ааха ӷәӷәа шрыҭазгьы ажәылара алҵшәадахеит. Ианвартәи ажәылараҿы 37-ҩык ҳаибашьцәа ҭахеит, 100-ҩык ахәрақәа роуеит. Ҳархәҭақәа усҟан рыдҵа рзынамыгӡазаргьы, анаҩс аиааира агаразы аԥышәа ду рнаҭеит. Ажьырныҳәа 5 рзы Гәдоуҭа иҭахаз ргәалашәаразы игылоу абаҟа амҵан араион ахадареи аветеранцәеи ауаажәлар риашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит. Амитинг аҿы иқәгылоз иазгәарҭон ари амш аҭоурых, иргәаладыршәон иҭахаз аибашьцәа. Иахьа 29 шықәса ҵит аибашьра ду аӡынра иақәшәаны иҟан амш, даара ицәгьан, ахәыҷқәа иршәымызт, ирхамызт, аха рыԥсадгьыл рымхьчар ҟалаӡомызт. Рыԥсгьы ақәырҵеит, рхгьы ақәырҵеит, аха аиааирагьы аргеит. Аԥсыц акәхшоуп, џьанаҭ гыларҭа Анцәа ириҭап. Уаҳа рыцҳара ҟамлааит Аԥсны. Нас ус рҳәоит шьоукы, ианвартәи ажәылара ари лҵшәаӡам, ианвартәи, мартәи ажәылақәа ирыхҟьаноуп иахьа ахақәиҭра зҳамоу. Исҳәарц исҭаху убриоуп, ара нас иҵегьы ҳарҭбаауан, иҵегьы еиҵаҳхуан, иахьа изызку амш, ари ҳхашҭны акәӡам, аха ачымазара иҟоу жәбоит, ҳазҭалаз ашықәс ҿыц ицәгьоуп, иџьабаауп, ара анацәа здыруеит, ахьаа рымоуп, ахәра ӷьуеит ҳҳәоит, аха ахәра ӷьаӡом, уаҩԥсы иқәрахь днеиҵәҟьаз иаҳагьы ихьаа абас иҿыцны дазхәыцуеит, иҿыцны игәырҩеигоит. Аха хьаа шәымамкәа, сынтәатәи ашықәс ҳазҭалаз зегьы, Гәдоуҭа араион акәымкәа, Аԥсны зегьы ахьынӡанаӡааӡо, адунеи зегьы аҭынчра ҟало, арыцҳара маҷхо, абзиарақәа ҟалеит ҳәа, абас ҭаҳцәала шәхәы иазышәҳәо Анцәа шәҟаиҵааит. Ианвар мза 5 рзы аԥсуаа ҳархәҭақәа раԥхьаӡа ақәнаго Гәымсҭатәи аӡиас ирны Аҟәа ахақәиҭтәразы аоперациа нап адыркит. Ажәылара алҵшәақәа ртәы Даур Инаԥшьба ианҵамҭаҿы. 1993 шықәса аџьарныҳәа 5 ашарԥаз Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭақәа амраҭашәарахьтәи афронт ала Аҟәа ахақәиҭтәразы ажәылара еиҿыркааит. Усҟан амш бааԥсын, асы ауан, иҵаауан. Убас шакәызгьы, 180-ҩык рҟынӡа ҳаибашьцәа Гәымсҭа аӡиас хьшәашәа арра рылшеит. Ашықәс ҿыц раԥхьатәи амшқәа рзы ари ажәылара аиҿкаара хықәкыс иаман Мрагыларахьтәи афронт аибашьцәа ацхыраара рыҭара. 1992 шықәса анҵәамҭазы Очамчыреи Тҟәарчали рраионқәа рҟны ақырҭқәа хымш ажәылара иаҿын, аха аԥсуаа ирылшеит урҭ аамҭала раанкылара. Убас шакәызгьы, ашәарҭа ыҟан ҩаԥхьа ажәылара иалагоит ҳәа. Даҽа ганкахьала, Аԥсны мрагыларахьтәи ахәҭақәа рҿы аҭагылазаашьа акатастрофа иазааигәан, избанзар, ақырҭқәа алаҭа ауааԥсыра зҭаз авертолиот анырбыл анаҩс, Тҟәарчалҟа афатә згоз авертолиотқәа рыԥырра аанкылан аамҭала. Абарҭ зегь ҳасаб рзуноуп Гәымсҭа аӡиас ала ажәылара зеиҿкааз. Аԥсуаа ирылшеит ақырҭқәа раԥхьатәи рхырӷәӷәарҭақәа рҟынӡа анеира. Аџьарныҳәа 5 аҽны 19 сааҭынӡа аибашьра иаҿын, аха анаҩс рышьҭахьҟа ихьаҵыр акәхеит, амчқәа ахьеиҟарамыз иахҟьаны. Ари аҽны Гәымсҭатәи ацҳаҿы иҭахаз рҩызцәа есышықәса иргәаладыршәоит аибашьцәа. Абрахь инаскьаганы аӡы ҳаруан ҳарҭ ҳҩызцәагьы, асгьы ыҟан, амш цәгьа зыҟаз жәдыруеит, амш цәгьа ыҟан. Иара ҳзыхьчазгьы амш цәгьа азы асгьы хәԥыҭк ҳахьчеит. Аӡы изыруз рҭ, убасҟан быжьҩык ауааԥсыра аасҭахит. Убри инаркны, нас, каждый 5 января ҳаиқәшәоит ҳарҭ, убри рыхьӡала иаҳгәалаҳаршәоит. Егьыс аҷкәынцәа иҵегь иҭахақәаз ауп, аха ҳарҭ ҳагруппа еицыз аҟны быжьҩык ҭахеит убас. Ҳкомандир баталион Чугбар Галактион рыцҳа инаркны убас иҳацәҭахеит. Снаиперцәа иршьит, егьыс, нас иҟаз жәдыруеит ара. Аӡы изыруз рҭ, аӡы изырны ианырԥсахозгьы ишьны иҳарҭазгьы ауп. Иԥхаӡа иҳарҭт, урҭ ршьхьан, нас ишьны иҳарҭеит. Арҭ ҳҩызцәа иԥсыз ҳхашҭра ааӡам, иҳхашҭуазар иахьа уажәраанӡагьы ҳаиқәшәомызт. Иахьа нас аӡәык-ҩыџьак уажә иҵегь ҳҩызцәа ааираны иауп, нас ари иаанхаз ушьҭа ҳаиқәшәоит, нас иаҳгәалаҳаршәоит, ҳнеидтәалоит, ҳаидтәалоит, уи ауп иаҳҵо уаҳа. Иаҳа иаҳгәалаҳмыршәар, ҳхәыҷқәа ирҳамырбар, нас издыруада? Аҿар изызҳәо иргәалаҳаршәроуп. Аибашьра аамышьҭахь иаҳцақәазгьы рацәахеит. Аӡәы машәырла дҭахеит, аӡәы ачымазарала дҭахеит, аӡәы гәамбзиарала, нас амашәырла иҭахақәазгьы иоуп. Аха иахьа ҳаиқәшәоит, ҳаибабоит, ҳахьеиқәшәозаалак пату еиқәҵаноуп, ҳзеишьцәа еиԥшуп, ҳзеибабо аишьцәа еиԥшуп ҳзыҟоу иахьа уажәраанӡа. Ҳхәыҷқәагьы ҳаманы ҳнеиуеит, ҳардыруеит, еибаҳардыруеит, ҳаибадыруеит, абас ҳаиқәшәоит. Ицәгьаз аамҭа ҳазҭагылаз ауп, хашҭшьа зқәым ауп. Аҽны иҭахаз ҳашьцәа, ҳҩызцәа иаанханы иҟоу нас, излаҳалшо ала, ргәаларшәара азыҳәан абас аныҟәарақәа ҟаҳҵоит. Ажәылара ашьҭахь хәымш ааҵуаны арратә тҟәацәа реиҭныԥсахларазы еицәажәеит аԥсуааи ақырҭқәеи. Уи аамҭа анааи, зыԥсы ҭаз ҳаибашьцәа ргәаҟ дишьны иааргеит ақырҭқәа. 23-ҩык аԥсуаа рыԥсыбаҩқәа еиҭнырыԥсахлеит зыԥсы ҭаз ақырҭуа тҟәацәа рыла, уаҳа ԥсыхәа ыҟаӡамызт. 1993 шықәса ажьырныҳәатәи ажәылара аан иҭахеит 37-ҩык ҳаибашьцәа, ахәрақәа роуит 100-ҩык инарыцны. Даур Инаԥшьба, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳазҭалаз ашықәс ажьырныҳәа мза 1 азы Аҟәа Гаруда асасааирҭаҿы аҭыԥ змаз ахҭыс аҭҵааразы ашьауӷатә ус хацыркуп. Асасааирҭа аусзуҩцәеи уи иаҭаази рыбжьара аимак цәырҵит. Аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа Аҟәатәи аҟәша излаанацҳауа ала, иҟалаз ахысра аан ааха иоуит Ҭамаз Ҵулукиа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура излаанацҳауа ала, ажьырныҳәа 2 рзы Очамчыра араион ахада Беслан Бигәаа аусҭҵааҩцәа ахҭыс шыҟалаз рзеиҭеиҳәеит. Убри инамаданы аҭҵаара аусурақәа цоит. Уажәазы Беслан Бигәаа атәыла ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟа инақәыршәаны аамҭала имаҵзура аҟынтәи ихы дақәиҭуп. Иԥсҭазаара далҵит Владимир Гәлариа. Иара иԥсҭазаара зегьы ақалақь Тҟәарчал имҩаԥысит. Ауниверситет даналга ашахтаҿы нџьнырс дыҟан. Аус иуан апартиа ақалақьтә комитет аҟны. Владимир Гәлариа дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿы даанхоит. Владимир Ширинович Гулария относился к той категории нашей национальной технической интеллигенции, деятельность которых в основном пришлась на советский период. Ему скоро исполнилось бы 90 лет. Закончил он в 55-м году Тбилисский госуниверситет с красным дипломом, получил образование геолога, и как геолог его направили в Ткварчели на работу в шахты. Он работал в шахтоуправлении какое-то время. Потом молодого специалиста приметили, его способности, его особенности его характера, и его перевели на работу в исполнительный комитет городского совета народных депутатов. Он секретарём долгое время работал. Затем он работал в городском комитете партии на должности заведующего отделом промышленности и транспорта. Он был очень аккуратный, очень исполнительный и очень ответственный. Я не помню за всё время нашего знакомства, а мы более 55 лет с ним вместе находились, чтобы этот человек совершил что-то такое, которое не вписывалось бы в моральный кодекс или ещё что-то. Он был совершенно честен, чистен, аккуратен. И в общении с друзьями, со всеми он был хорош. Конечно, тяжёлый период выпал во время войны. Началась война, город оказался в окружении. И вот здесь проявился, так сказать, другой как бы талант общественного работника, общественного деятеля. Он был руководителем совета старейшин города. Нужны были какие-то действия, которые направлены были на обеспечение там продуктами питания, контроль нужен был какой-то. Нужны были какие-то действия для урегулирования различных конфликтов, которые неминуемо возникают в такой период, в такой ситуации. Шла же война. И вот здесь он проявил себя в полной мере. Аҟәа ақалақь аҿы ииз раԥхьатәи ахәыҷы Самир Воуба ақалақь ахада Беслан Ешба 100 000 мааҭ ҳамҭас ииҭеит. Самир хәыҷ диит ажьырныҳәа мза 3 рзы. Иара ԥшь-кьылак дыҟоуп. Воуаа рҭаацәараҿы Самир ахԥатәи хәыҷуп, ҩыџьа аиҳәшьцәа имоуп. Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе Аҟәатәи ахшара аиурҭа даҭааит. Ақалақь ахада иҳамҭа Самир иан иланеишьеит. Агәабзиара жәбап, абзиара шәыман. Ҳаигәырӷьеит даара, абарҭас ибара ҳааит. Агәабзиара иауа, агәамч иауа, шәиқәгәырӷьо, шәиргәырӷьо аԥсҭазаараҿы убыс Анцәа иҟаиҵааит. Ҳара абри есышықәса ақалақь ахада идҵала абас иазгәаҭан иҳамоуп. 100000 мааҭ аԥхьа ииуа ахәыҷы есышықәса абас иҟаҳҵоит. Ҵыԥхгьы абри аҩыза амиссиа сара исырҭеит аҟаҵара, сынтәагьы сара исыдырҵеит. Гәык-ԥсык ала ахәыҷгьы дшәыдысныҳәалоит, ашықәс ҿыц ҳазҭалаз шәгәырӷьо, шәыччо, иара ииз шәиргәырӷьо, даара Аԥсны даԥсахо, шәара шәзыҳәаны дгәырзырҳаган дҟало, убыс иҟаиҵааит. Шәыдаҳныҳәалоит ҽазнык. Ҭабуп сҳәарц сҭахуп, глава администрации Беслан Ешба. Ҭабуп. Дыцәоуп уажәы. Ихьӡи ахәыҷы? Самир. Самир. Уоуба, Самир. Уоуба, арԥыс Самир, даара ахьӡгьы ԥшӡоуп. Дахьаԥсоузгьы даара ҳгәы иахәеит. Џьабаа цәгьоуп ара ахшара иурҭаҿы аус зуа, хгьы-ҽынгьы шәмыцәаӡакәа шәус шәаҿуп. Нас ари ҳаԥсынра азын, ҳдемографиа азыҳәан даара ус бзиоуп. Ҳаԥхьатәи амш зтәу, изызҳауа, ииуа убарҭ рымшоуп, убарҭ рзыҳәан иҳалшо зегь ҟаҳҵалароуп ҳаԥхьаҟагьы. Убри приоритетс иҳамоуп зехьынџьара, Аԥсны Ахада иоума, ақалақь аҿы аус зуа ҳаума, убри ҳазҿлымҳазаауеит ҳаԥхьаҟагь. Анцәа иҳәаат, иҭабуп идуӡӡаны, ҽаанбзиала. Иҵегь аизҳара ҳауаат Аԥсынтәылаҿы. Аҟәа ажьырныҳәа мза 4 рзы иаатит Урыстәылатәи жәларбжьаратәи аӡынтәи ашкол ашықәс арҵаҩы. Ҳтәылаҿы уи раԥхьаӡа акәны имҩаԥысуеит. Апроект рхы аладырхәуеит Урыстәыла 22 регион рҟынтәи 40-ҩык инареиҳаны уажәраанӡа ашықәс арҵаҩы аицлабраҿы аиааира згахьаз арҵаҩцәеи Аԥснытәи арҵаҩцәеи. Апроект хықәкыс иамоуп аԥышәа аимдара. Апроект изларбо ала, маҭәарцыԥхьаӡа арҵаҩцәа гәыԥ-гәыԥла еихшоуп. Аӡынтәи ашкол зхы алазырхәыз иранаршьоит асертификатқәа. Даара ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп иалахәу зегьы, еиҿызкааз, аԥсуа министр аусуцәа, Урыстәылантәи иаҳзааз асасцәа. Даара гәыкала ирыдыркылеит ҳара ҳныҳәатә концерт, иргәаԥхеит ҳашәаҳәара, ҳакәашара, ачеиџьыка. Уи азы сгәыӷуеит арҭ хәымш рыҩныҵҟа иҵегьы Аԥсны рбап, иҵегьы екскурсиа ҳасабала ҳахьцо, иахьаҳго, уигьы ргәаҿы иаанхоит. Ҳара ҳуалԥшьа, иара ахаҭа мастер-классума, алекциа, аҽалархәра, азҵаарақәа иҳамоу зегьы ҳамшәаӡакәа азҵаарақәа рыҭара, ҳалацәажәақәа, аҵара асистема, аҵара апроцесс, иҳамоу аԥышәа, дара ирымоу аԥышәа еиҿырԥшны ԥхьаҟа ҳцартә еиԥш, иааиуа ашықәсқәа мшӡала зегьы шәыдысныҳәалон, абас ҳаԥыло, ҳгәы бзианы, абас ишԥасҳәари, аҵарагьы ҳҵо, аусгьы ҳуо, абри аҩыза алшара ҳаманы Анцәа иҟаиҵан. Џьаҳәарада, ари даараӡа иус дууп ҳара ҳарҵаҩцәа рзыҳәан. Ҳарҵаҩцәа рԥышәа еиздырҳалароуп, ирдыруазароуп адунеи аҿы аҵаратә системаҿы имҩаԥысуа аҿыцрақәа, иахьатәи арҵаҩы иусураҿы ихадароу акритериақәа, аҿыц знеишьақәа, аҿыц стандартқәа, адыррақәа мацара акәӡамкәан, адырра анаҩс ахәыҷы, аҵаҩы иоуз адырра ихы шаирхәаша, адырра иоуз иара илшарақәа шааирԥшыша. Иахьатәи аамҭа азыҳәан абри акомпетенциа ҳәа иҟоу убриоуп ихадароу, адырра акәӡам. Адырра анаҩстәи акомпетенциоуп аус злоу, убри инақәыршәаны ишьақәгылоуп апрограмма зегьы. Сара хаҭала сызлатәоу аурокқәа, уи аҭоурыхи ауаажәларратә дырреи арҵаҩцәа рурокқәа роуп. Убырҭ ртематика сахәаԥшуеит, даара исгәаԥхоит, аинтерес сымоуп. Убри азыҳәан арҵаҩцәа ҳазлатәаз аусураҿы избеит, ҳарҵаҩцәа шаҟа активла рхы аладырхәыз, рдырра бзиақәа, даара сгәы иахәеит, лара имҩаԥызгоз дара аспикерцәагьы даара иџьаршьеит, иара Урыстәылатәи аҭоурых аума, Урыстәылатәи аҭоурыхи адунеи зегьтәи аҭоурых аҿырԥшроума, иара насгьы ҳара ҳазлацәажәоз аепохақәа Аԥсны иадкылангьы иаҳҳәеит, анаҩсан абри атеатралтә ҟазшьа змоу аусурақәагьы мҩаԥган, даара исгәаԥхеит ҳарҵаҩцәа убри аганахьалагьы иаадырԥшыз ҟазара. Сегодня мне посчастливилось поработать с учителями математики Республики Абхазия. Это интереснейшие, умнейшие, очень мотивированные люди, с которыми работать одно удовольствие. Я провёл мастер-класс по достаточно сложной теме решения уравнений в целых числах. И коллеги, на удивление, были очень активны, работали, вникали, разбирались. И я уверен, что изучение такого рода тем в скором времени принесёт плоды для всей системы образования республики. Уажәы ҳазыӡырҩып амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, жьырныҳәа 6 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит. Уахынла 5-8, ҽынла 13-16 градус иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 12 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» хыркәшоуп. Абзиараз, аиуа ҳаиқәшәара аҟынӡа.